JJ? Ya tshomi ndinguye. Kutheni ubuza? Hayibo khawumbona namhlanje, hayi mani sewandinqabela yazi. Uyazi tshomi ndikhangela yena nam. Apha khoyo ndisholo uhamba nombezuma nanoba baphi. Cela kubuza bhuti uba unangxaki. Akho ngxa ungabuza. UJojo ujula nabantu. Yabo yena. Ebejula nomntu ne, but ke ngoku balahlana, ngoku ujulana nawe wedwa. Ingxaki uyaba yintoni? Jojo akasandifowuneli. Andisambona sendleleni, xa dibana nam uyandibaleka. Yiloo nto I feel like uba uyandijolela ngoku endiyibonayo. Hey, tshomi mna ndiboni njalo mna. Oh, xa hleli sonke uthetha ngawe. Yoba uyakujolela hayi ndiyazi. Ebhuti utsho kanje, hayi izenzo zalo mntu azithethi loo nto. But enkosi wethu ngexesha lakho, ndiyabulela kakhulu. USiporo wayeyobona umama womntwana wakhe uphila kwaye efuna ulungisa izinto naye. Hello mama ke. Hayi bo mama ke, ngifuna nehagi lena yo. Ihagi yantoni kuphele inyanga ungayifaki imali yomntana? Hayi bo, phila kanti wena wenzani imali? Kunendikufakela imali. Ungabe kanti uyitya nezishumi zakho. Xa uphambene uciphani kumntana utya ntoni unxiba ntoni awuzazi iipampers uba ziyadura. Kuni andinamali ngoku, nalo mntu bendisenza naye umkile. Yabo ndinetyala kaMavesta usafuna ndibhatalele. Yewethu andingeni ndawo mna noba nawe wenze njani kodwa ke kuyafuneka iinapkeni zomntana zibe khona. Ndiphila andinamali mfondini. Kodwa ungixelela uba noma ndenze njani? Ha-a, ha-a, ha-a. Wawuthe uzokwenza nantoni na ukuze umntana alale etyile? Andinike iveki fethu okanye inyanga yabo. Ndizame. Besides khawumali ezo zimali masibe ecaleni. Ithini yomjolo? Mna nawe ithini simephi? Besides ndiphethe nomntana apha ibhola yabo. Ibhola yantoni? Ibhola yantoni? Uciphani kumntana uzolitya ibhola esakho ndiyeke mani. Tech G on the beat. Ndacela uMbesuma ukuba andikhaphe andikhangelise laa ntokazi endadibana nayo. Hayi, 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 Jojo mfethu, hayi mfethu ndidiniwe mna ngokudala kumkhangela lo mntwana wakho mfethu, ngapha phezulu ngapha kwelaa cala. Hayi, hayi mfethu ndilambe nolamba mna mfethu, hayi, hayi, hayi. Khawume Mbesuma mani, khawume mani Mbesuma, laa mntana lowa mfethu wayengaphaya fethu, masihambe Mbesuma fethu, ndiyakucela Mbesuma Ye mfethu manintsi amantombazana apha ekasi mfethu, utheni ungakhangela amanye amantombazana fondini? Ukhona nozizo fondini umntu wakho fethu. Hayi, hayi, hayi mfethu, myeke lo mntana fethu, hayi, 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 hayi. Mbesuma, nenza kanje Mbesuma, masihambe Mbesuma mani, eyi. Ya, ye JJ, kanene umbhatele uMavesta imali. Loo nto ithi ke mntakwethu, ndiphumile kulo mshikashikane wenzayo mna ngoku. Ndiphumile fondini. Mbesuma, sithi slogan fondini, once you are in, there's no way out. You can run, but you cannot hide. Uthetha uthini ke ngaloo nto? Ndizama ukuthi Mbesuma, uzophuma ngebhokisi. Hayi mani Mbesuma mani, yintoni sabutefa na wena na? Masihambe Mbesuma, masihambe. Somjonga phaa Mbesuma, ambona phaa mntana Mbesuma. Masihambe Mbesuma. Mbesuma, asimlinde apha lo mntana fethu. Ndambona apha kwesi sitrato, ndambona apha. Eh, ah, Jojo mfethu, kunini ukuxelela bafethu uba ndilambile mfethu. Khange nditye imini yonke mfethu. Lo mntana lo awazi ne-Facebook name yakhe, awunanamba yakhe, awumazi noba uhlala phi. Jonga, andiyazi kwale ndawo ndihambisa kuyo, le ndawo le kuthulekile apha. Asazi noba sisiporho lo mntana wakho lo. Khawume Mbesuma mani, khawume mani. Eyi, uzondika wena mani. Ndibuye ndizophathela ii-chips eba saya pha shop. JJ, Khawume Mbesuma mani, Mbesuma. Nguye, nguye laa mntana Mbesuma, nguye lowa. Eh, fondini, ndilaphe nolamba mna, khawume ngamantombazana fondini mani. Unayo fondini intombazana fondini. Uzawuthini ngolitha fondini? Hayi suka, ayontombi yam leyo. Andinantombi mna fondini. Khawume Mbesuma, ndiyaya ngoku. Right? Oh. Hello. papa, unjani? Ndiyaphila bhuti, unjani wena? Hayi, ndingekho right mna kodwa ndithe sobona wena. Eyi, ndaziva ndi-right mani. Yhu, oh, igama lam ndinguJojo kodwa wena ntokazi ungandibiza JJ. Ingaba umntwana omhle ngubani igama? Igama lam ndinguMinentle. Oh, Minentle. Oh, wayenza yantle imini yam. Oh. JJ ne? Ungxamile ke tata. Ungasukhalezise ndizohamba. Hayi, khululeka, nam ndingxamile. Jonga mani, yazi ke mna ndingumntu onenyani yabo. Ndiyathanda uba ndiyithethe inyani emntwini yabo, ithi ke yam inyani. Ndiyakufuna. Hibo. Ya, ndiyakufuna ke tata. Uqala nokundibona awundazi nondazi jikijiki soyandifuna. Jonga kaloku mani, enye nenye soyibona ekuhambeni kwexesha yabo. Uzondazi wethu mani yabo. Ndithile kuba ndingumntu onenyani, yiyo loo nto ndikuxelela uba ndiyakufuna. A-a bhuti mani ndingxamile mani khawubuze sobuya sithethe ne. Ha. Okay, mabhuti. Enye into ndinomntu sorry ne. Jonga mani, andinangxaki nomntu wakho mna yabo. Noba mna ungandenza umakhwaphina ndinothi hayi, as long ndizobe ndifumana ixesha lakho ndingagrand. Awuncami ne? Hayi ndiyakubona uba awuncami. Jonga netshomi yakho ikulindile phaa urhalela uya kuyo. Ha-ana mani, makame mani lowa, makame mani. Jonga mani Minentle mani, cela siyizame le nto yabo, cela uyicingisise nawe yabo. Sobona uba izosithatha isibekile, kodwa ke uba ayisebenzeli soyeka yabo. Cela nje ukunika nje inamba yam. Ungahamba ke Minentle, ube nemini entle efana nazo. Ixesha lobumnyama Nkosi uzungandikhanyeli. Xa sezifika iingxaki zalo Yho, Besuma, bendikuxelele mani Besuma, umamele wena yabo. Yho, mfondini, kanditya imini yonke mna. Ithi ke ndikukhangelise lo mntana, wamfumana lo mntana ke. Ithi ke ngoku le nto ndithengele ntoni? Ilofu yesonka, 3 rasheni, uthenge 3 yamaqanda, nditye betrend. Mhlambe Besuma. Seshikeni mani nemali mani apha mani, soba mathunyana mani, noba impalampala mani, phasi begrand. Yabo ndakuba ububhorekile, yabo. Wena star sekuphinya ngongandibhatali wena. Futhi ngathi mavesta kufuna ayazi nyani nkosinayo. Phola mani shiki njonga mani. Ndakubhatala mani, noba kwiintsuku ezimbalwa mani, suthi ungxame mani uxelela amavesta mani, uyamazi amavesta. Sendorhuqa apha etheni. Ndakucela shiki nja yam, oyini, tala sirhuqa sonke mani. Oyini kangaka. Kaloku usitsho njalo ke wena ke. Uba izoveki ziinyanga, uba izonyanga ngonyaka. Ke mna ndidikiwe le nto yakho ngoku. Caba undiqabele entloko wena ngoku. Ndakucela nje mshikini, uyamazi amavesta, sendinohlisa esikhundleni. Ndakucela nje, ndicela ungamxelela mfethu, ndakucela mfethu. Kade ndikuqina ngedolo la wena. Andifuni kuxola nguwe mna, ndakubona ngoku futhi. Into ebalulekileyo apha kwesi sikhundla wena ngusilambayo thina singabanye apha ngenxa yakho. Oh wena, uvukela nto ufuna ucenga wena. Nocinga mjita mna la wena kanti ndicinga intombi, yaxoka chicken. Yaxoka ndicinga mjita mna, ndicinga intombi. Hawu ngasiyomxelela mani. Akho ngxaki, uhlala usitsho njalo. Kodwa siyayazi bazojika izinto yoba ndim kwesikhundla sakho enye imini. Khawuhambe kwalapha futhi. Mka. Abo chicken, besingatheka nempalampala nafeni nina. Usunamse ndodwa. Mele star. Mpalampala utywala wamaxhwakwa nje loo nto, ufuna ungigugisa. Sekuhambe kwalapha mani. Kanye utsho ubufuna imbumo lentloko. Yana bona into yakho na chicken. Kudala ugay wena, usisitabani mani wena mani.